Salum, damang dainang na pinarsangapan di bagasan Kristus Jesus. Ada orang so tetangin hatan di bata di bagasan partikenon, jimulo tapasa daruhat tamartanya kita. Dami ni di bata na sumurong siya nasaroha, ima mangaramoti ati-ati do pikiran muna di bagasan Kristus Jesus Tuhan tayo. Amen. Damang dainang na hinalongan di bagasan Yesus Kristus di dia pihita maringanan di batama na totong mamasu-masu mangalehon narikot di bagasan parngulota jala madongani kita atan di bata nagabejamita di bagasan mingguta apen napapaton dia pala partikenon dia nek may buku 2 Samuel bidupitu mamuka may siya na isada sa tuwa isa pronom sarang mahatan di Tuhan dungi ujuhudul rajai sahali di bagasan jabuna jalanang marasonangan rohana di bait Jehovah maradok nasa musuna humalia dero mahatan ni rajai madok panurirang natan wa idama maringan di bagasan jabu na sinhaw ares do ya au ya poti ni debata maringan do di tonga-tonga ni ribe-ribe dunginin na sinatang mamandok rajay atong lama ho nasa na sinakap ni Roham di bagasan patu pamay ay Jehovah do dungam mo alay bornginay pamahatan ni Jehovah tu sinatang mandok songono lama ho hatahom matu na posok ku si Daud songono do hatan ni Jehovah tung tarban homa paulio diaw sa dabagas bahin inganakku ay dangdung maringan au di bagasan jabu olat niari dung hubuan hal Israel nakok sen Mesir rasi rasa sadaryo totong doa mardaladalan maringan di bagasan udung-udung saliling au mardaladalan rak dohot sudi hal Israel tungdung maaw madok nanggo sadahatat wala siyat akka marga di Israel akan nahudok kon yan marmahan bangsok Israel songono buasa so di pauli hamu diaw sadajoro sinhaw ares oppe songono madahonom mu tunaposok si Daud boti hatan ni Jehovah jebot nung ama buon ho siyan permahanan sina mga dua ka biru-biru asa bakit ho gabi iduk gumonggong bangso Israel sa hudongan ni ho naselaon manadok pa dia ho mangalaka jalanung nga husyap po sudi aka musum maradok pokok jalubay guan mo marbarita si tutu son guan ni halak na bolon aka na ditanon akop ni nungaw basa-basaon sa dainganan tu bangsok Israel jalanung nga hulopok kon ibana asa maringan ibana di si asa unang betar hutiksa jalo unang bedati aka anak ni hageduhon manosa-nosa ibana songon uju dimulana jala olat ni hari dumupa bakit akka panguhum pareta bangsok Israel au do mangalen hasunangan tuho maradok pesudi musuh akuk ni marbaga-baga musuh Jehovah tuho pabua pahoton ni Jehovah pidopar musuh ya dunjuk pang tikim mate martungu ho tuak kaupum patindangokku ma pinoparmu di pudip naruar sian butuham ibana ma pahatok ku rajamu ikut ibana pauli sada bagas di guarku jala au pahotan habangsa ni harajaw ro di saling-lingna au gabi amana jala ibana gabi anakku munutung mabahin dos ibana ising-lising ni jolma pakyakku mangalisik ibana aledang usatok ku siya ibana anggo asin ni rohakku song nahus sa siyan si Saul nahupayjur di jolomi alaikon hotdo anggo pinoparmi dohot harajamu ro di saliling na di jolong habang sampai ikon hotdo ro di saliling nililing na amin onak nido pajahon na oras ria na hinolongan di bagasan Kristus Jesus tatu molodung dapot ni sada jolma na porsia aka basa-basa aka asini roha
do akka hinauli di bagasan parngoluon ikon botoon na do madok moliate sadahatan moliate na pinasa ni akka jelma na porsia patuduhon songo dia jelma na porsiai mangalehon ngoluna jala mamake dirina nanang pasangapon di bata Jehova di bagasan turpu jamita nasa wita dia pala partikyanon takas do si Raja Dapi dung monang ibana maradepon bangsa Filistin jala dung dibuat ibana mula poti perpadanan ni debata sian Filistin mulak tu Jerusalem saya holan debatado dipuji-puji ibana di Pauli si Raja David ma sada inganan di ibana inganan nauli inganan nama sedenggan nah di dokko di patupa sien hau ares ima hau na masa uli jala na masa arka jala bodo ima berengotta songo dia si Raja David di bagasan hasonangan alait nang ibana di bagasan hasonangan dang dilupahon ibana di bata jejot tita di bagasan parngolotta marasing sen si Raja David dung dapot ta akka hinauli akka hinadenggan gabi lupa dohita patupahon ima mamuji di bata apalagi mah di jama sonari amanginang na di tanggal siai baru ima tapatu padope ima pemilihan kepala daerah di 3 inganan jala ada orang so kepala daerah jong-jong ada orang so nasida monang nah pasti gudang-gudang do aka janji na pinasa dinasida alai dung monang dang kaboto dope rak mamereng aita si Raja David dia pala partikenon di pasahat ibana dosa kakna dang dilupahon ibana debata nanang ima Paulo di bana do bagas ni di bata di pasar ibana masaka na marite-hite sinatam alai ala di boto sinatan do sakap na uli didok ko sinatam mati bana patu pamai ay Jehovah do doang Nathan mau mengatakan karena ini adalah pekerjaan yang baik, pekerjaan yang mulia, dan karena Nathan mengenal bahwa Daud itu adalah raja yang diurapi oleh Tuhan, maka dia juga percaya Tuhan akan menemanimu menjadikan itu. Tetapi apa yang ada dalam pikiran Daud, apa yang dipercaya oleh Nathan, tidak itu yang diinginkan oleh Tuhan. Apa yang diinginkan oleh Tuhan? Tuhan mensuruh si Nathan mapakulingi si Raja David madokon. Apakah memang Allah mau menuntut itu dari Daud? Allah mau mengingatkan Daud melalui Nathan, melalui firman-Nya. Allah tidak menuntut itu dari Daud. Bahkan di patoran do dihatan di debatan nasa tu tadi pada partikenon seliling amar dalam rap dohot sudihal Israel tungdung maau madok nanggosa dah hata tu sahara si akka marga Israel akan hodok kon nian marman bangsok Israel songonon puasa so di pauli hamu dia usada joro senau ares. Ini menunjukkan bahwa Allah tidak menuntut itu. Ini menunjukkan bahwa Allah benar-benar mengasihi Daud. Bahkan di pahok di bata mamusenang hatana yokon. Ia debata dan bui maringanan ima disada bagas inganan. Puasa di doko debata semua. Allah mau mengingatkan kepada Daud. Allah juga mau mengingatkan kepada kita bahwa tempat tinggal Allah tidak boleh dibatasi oleh tembok. Karena Allah pada sesungguhnya adalah penguasa alam semesta. Dia pemilik alam semesta. Maka ketika orang mendirikan bait Allah, itu bukan Allah yang apa di sana, tetapi mungkin itu hanya sebuah gedung. Sebuah gedung tidak bisa membatasi Allah. Sebuah gedung tidak bisa memenjarakan Allah. Nampe ima dipatu pasi Raja David dan gabe ima disi inganan di debata.
Alana debata ni selalu John Manaporsia. Tidak hanya di sini, tetapi di mana-mana orang percaya maka Allah juga hadir di sana. Allah itu pada hakikatnya adalah imanen, dekat bagi orang yang percaya kepadanya, tidak jauh. Jadi nang pedang di Pauli si Raja David ini selalu anggo si Raja David mangoloi debata di bagasan parmoluan naikon pasu-pasu ni debatado ibadah disakap nauli sakap nadenggan nanang patu paon ni si Raja David doko debatama na lebih rumikot na lebih rumikot. Allah mau mengatakan, lihat firman Tuhan pada saat itu, Allah mau memberkati Daud, Allah mau membuat kerajaan Daud itu utuh untuk selama-lamanya. Bahkan di jajion debatama musenang ikon pino permisi Daud do na Pauli sada bagas di Goar dan di debata. Ini mau mengindikasikan Raja Salomo yang akan mendirikan bait Allah, tetapi bukan tempat tinggal Allah. Bait Allah berarti tempat orang hanya untuk menyembah Tuhan, bukan untuk tempat tinggal Allah di sana. Guarku di sana. Guarku. Ia dunjuk pangtikim mate ia ikut ibana polisi ada bagas di guarku. Jela apa hoton habangsan Raja Ro di saliling on sada ima baga-baga ni debata nama seuli na pinasah ni debata ima tu si Raja David dokon molo mahate ibana marpungu hotu aka opo isi dopu ni si Raja David opu ni si Raja David ima aka jon mana porsia si Abraham si Ishak Yosia di bagasan hasonangan ibana di ujung ningguluna jala di dok kemusian ng pati dangok kumapinoparmu di pudi na luar si butuang tiba nama pahotokku harajaw hok maharajaw ni si Raja David ima di bagasan si Salomo alai lam hok maharajaw ni si Raja David di bagasan Yesus Kristus ojahan nasa tuhita dia damang dainang di bagasan partikianon harajaw ni Mesias nama notong saliling-liling. Ado Mesias. Ado arti Mesias. Mesias manang di bahasa Ibrani kon Masaya. Lapatanna orang yang diurapi, jelma na tarpasu-pasu. Jelma na dipilih di debata secara khusus. Jadi si Raja David secara khusus do ima dipilih debata. Jala Mesiason Oma namangan aka haluaw tuaka na ginonggoman. Si Raja David sada Mesias doi ima di masana. Ibana raja na diurapi, na pinilit, na dipasu-pasu, jalan na paluahan bangsa Israel. Alay manotong do harajaw ni di si Raja David manotong di pinaparna ima di bagasan Yesus Kristus. Nangpe holang secara hajul maur Yesus Kristus ima pinopar ni si Raja David. Alang Yesus Kristus asitong na dibatado dibata na dipuji jala na manggonggomi salhut portibion dohot banua bica damang dainang nenolongan di bagasan Yesus Kristus. Apa yang harus kita lihat di dalam kebenaran firman Tuhan ini? Apa yang harus kita tiru di dalam kebenaran firman Tuhan ini? Yang pertama, harajaw ni Mesias nama notong salin nililing. Yang pertama yang harus kita pahami bahwa dunia ini adalah kerajaan Tuhan. Dunia ini adalah kerajaan Tuhan. Ketika Yesus Kristus memberikan penebusan kepada manusia, maka pada saat itu dunia ini ditaklukkan. Dosa yang menguasai dunia ini ditaklukkan di dalam Yesus Kristus. Maka sebenarnya yang menguasai dunia ini sekarang bukan lagi iblis, bukan lagi penguasa-penguasa dunia, tetapi Tuhan. Maka karena Tuhan yang menguasai dunia ini, karena Tuhan yang berotoritas atas dunia ini, menjadi suatu pertanyaan yang terbesar bagi kita. Apakah kita mau dikuasai oleh Tuhan?
Om maneko ni masih mangata di bagasan minggu apen na papat teman. Portibio harajan di debata. Alan harajan di debata do portibio. Oro do hita di raja debata. Tasuk kuma bagas di bagasan rohat. Na jujut mengaraja hadirota. Ima aka hagiut di pardagi mo. Na jujut mengaraja hadirota. Ima aka hamoraon aka arta do kalian asik. Na jujut mengaraja hadirota. Ima aka jebata. Banyak orang sekarang ini gila hormat. Banyak orang sekarang ini bahwa yang menguasai hidupnya adalah dunia ini. Maka dunia ini adalah kerajaan Tuhan. Maka firman ini mau mengajak kita, mari jadikan diri kita dikuasai oleh Tuhan. Sungguh dia do jelma nang mangaleo dirina dirajai di bata. Jelma nang mangaleo dirina dirajai di bata. Di patuduhon sama dia holong nirhana tu di bata. Si Raja David ibana sada raja na dirajai di bata. Saulat naik. Si Raja David ibana sada raja na dirajai di bata. Alana ibana sada raja na dirajai di bata. Di patupa ibana do aka hinauli tu di bata. Ketika hidup kita ini hidup di dalam kerajaan Allah, hidup kita adalah dirajai oleh Tuhan, maka kita pasti mengusahakan memikirkan apa yang baik sesuai dengan perintah Tuhan, sesuai dengan kehendak Tuhan. Itu yang pertama yang harus kita imani di dalam kebenaran firman Tuhan ini. Bagaimana kita memberikan hidup kita sepenuhnya dirajai oleh Tuhan. Nah, paduahon amanginang huria na hinolongan di bagasan Yesus Kristus marhite-hite turpu jamita na satu hita dia pala partikenon na naing takas boto opta di bagasan parngonota sungod dia hita dang beima memakai pikirata madalani parngoluang. Si Raja David nana yang dipakai ibana do pamikir di mana madalani parngolonna. Nana martahi mana pajanjong bagas ni di mata. Asa boha, asa maringanan niya Tuhan torus di si. Alai olo do ima di bata. Dang dalan ni jolma dalan ni di bata. Dang sakap ni di bata. Alai na pasti sakap ni di bata. Dahu duminggan sian sakata. Ini yang bisa kita lihat dalam kebenaran firman Tuhan ini. Rencana Daud hanya mendirikan bait Allah. Tetapi rencana Tuhan jauh lebih baik. Apa rencana Tuhan yang begitu luar biasa yang Tuhan nyatakan kepada Raja Daud melalui Natan? Dikatakan dia akan ia dungjuk pang tikim mate marpung hotwaka oppo di bagasan hasona sakat no balga na didokon ni debata ikon pahotokku habangsan heraja muro di seling-seling. Ini yang begitu luar biasa yang Tuhan janjikan. Tetapi kita jangan terlena dalam hal ini. Ketika Tuhan sudah mengasihi kita, ketika Tuhan sudah merajai hidup kita, bukan berarti Tuhan membenarkan segala kejahatan kita. Tidak demikian juga. Firman ini mengajarkan kepada kita. Takas do didokot jahatan di bata, au gabi amana, jali ibana gabi anakku, mulu tuma badu seibana lising-lising di jolma. Ketika kita hidup di dalam Tuhan, tetapi ketika kita berdosa, di bata menghukum kita. Tuhan mengasihi kita memang benar. Tuhan memberkati kita memang benar. Tuhan menganugerahkan kehidupan yang kekal kepada kita memang benar. Tuhan juga menjanjikan kepada kita bahwa kita akan hidup di dalam damai sejahtera memang benar. Tetapi jangan terlena dengan hal itu. Yang maksudnya seperti apa? Nah di igil ni debata siap kita jelma ikut setido memuji debata. Di hati ni debata takas idokon. Molotung mabe dosa ibadah.
Kalau kita melakukan dosa di dalam kehidupan kita, maka Tuhan katakan, lising-lising jolma pakeku mengalisi ibana. Tuhan akan menghukum kita sesuai dengan hukum dunia ini. Maka ketika engkau orang mendengarkan firman Tuhan, berdoa dan lain sebagainya, ketika engkau mencuri, maka Tuhan mengizinkan dunia ini menghukummu sesuai dengan perlakuanmu. Jangan kita mengatakan bahwa aku ini anak Tuhan, jadi kebal hukum. Tidak demikian. Anak Tuhan tidak pernah yang namanya kebal hukum, tetapi anak Tuhan taat hukum. Ini yang harus kita garis bawahi. Anak Tuhan tidak pernah namanya kebal hukum, tetapi anak Tuhan adalah taat hukum. Harajaon ni debata na diujak kon namanot tongro disaling-liling na di bagasan Kristus Yesus mengajari julmai buhado julmai asaho di bagasan hasitongan di debata. Asaho julmai di ni debata dang bega di marlomo-lomo di bagasan parngolmo. Di minggu Advent na paupaton on naneng dohonon na tuhita. Songo dia hita gabe imam mangulu di bagasan debata, jala debata di bagasan kita. Songo dia hita asahot imarajan di debata tu hita, berarti ikomanotok kita mangoloi debata di bagasan kita. Damang dainang nenolongan di bagasan Kristus Yesus na parpudi sahali naneng dohono ni debata tuhita dia pala partikianon sakap nauli sakap nadinggad do di patupa di batah di bagasan parmo. Tuhan menjanjikan segala yang baik bagi kita. Tuhan menjanjikan segala sukacita bagi orang yang benar. Bagaimana Daud merasakan menikmati semuanya itu, kita juga pasti menikmati semuanya itu. Di masa pandemi COVID-19 pada saat ini, sungguh dia do hita mamereng harajau ni dibata nama notongi di bagasan Yesus Kristus. Apakah kerajaan Allah nyata pada saat ini? Benar-benar nyata. Benar-benar nyata. Kita harus menyadari bahwa pandemi ini terjadi atas seizin Tuhan. Karena apa? Karena Tuhan yang merajai semuanya. Maka lewat pandemi ini sebenarnya Tuhan menggerakkan kehidupan kita. Tuhan mau memurnikan kita. Bagaimana kita setia kepada Tuhan. Bagaimana kita tetap bertekun kepada Tuhan. Bagaimana kita menyadari bahwa Mesiaslah yang harus kita permuliakan di dalam kehidupan kita. Lewat COVID-19, Tuhan menyapa kita. Tuhan mengingatkan kita bahwa Dia yang berotoritas di dunia ini. Tanpa sepengetahuannya tidak ada boleh yang terjadi. Semuanya atas pengetahuan Tuhan, dan itu boleh terjadi. Dan kita harus tetap bersyukur kepada Tuhan atas segala kebaikan Tuhan dalam hidup kita. Minggu Advent napa pato mengajari kita setaban dirito dirajai debata dang behita mengerjai dirita asasap lo muniroh ni debata asasap baga-baga ni debata jolma na dirajai ni debata dan gabi ima kebal hukum alai taat hukum. Amin. Martan yang malita. Muliate mah sobahan roh nami tuho ali di bata Jehovah aman nami na marabangsa di barabija. Mengataruli hani dia tam dia pala partikiano. Kok do tutu hara jamu manotong di bagasan Yesus Kristus. Jala ajari mahani asa buhay diri nami dirajay ho. Aso nak kami be mangaraja diri nami. Aso nang marlomo-lomohan. Asa alay asa lomuni roham masa di bagasan pargona. Muliati malihole Tuhan. Pos rohan nami donganamu kami mamuli salud akahamawala. Jalurupan mo kami le Tuhan. Jala berhiti-hiti pangurupianmu. Gabibuhan madalani area nami di bagasan hadapnya dolas ni roham. Di bagasan Yesus Kristus. Sa mulong roham Tuhan pinagmasalasana. Amin. Tuhan Yesus memberkati. Shalom.